Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗ-хӗлӗ тивӗҫтерет-и, ҫулсене вӑхӑтра юсаҫҫӗ-и? Республикӑра пурӑнакансем хушшинче ыйтӑм иртӗ. Вӗсем тӗнчене илем кӳреҫҫӗ. Уяв умӗн хӗрарӑмсен пултарулӑхне мухтас тӗллевпе конкурссем иртеҫҫӗ. Чӑваш писателӗсем те хӑйсен ҫӗнӗ кӗнекисене этемлӗхӗн черчен ҫурине халаллаҫҫӗ. Республикӑри ҫул-йӗр пахалӑхӗ тивӗҫтерет-и? Транспорт предприятийӗ тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх служби мӗнле ӗҫлет? Чӑваш Енре пурӑнакансен малашне ҫак ыйтусене хуравлама тивӗ. Ыйтӑма республика Пуҫлӑхӗн указӗпе килӗшӳллӗн йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалтан пуҫласа вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен коммуналлӑ хуҫалӑх, транспорт, ҫул-йӗр службисен ӗҫ-хӗлне кашниех хаклама пултарать. Чи кирли, интернета тухмалли майсем пулмалла. Ыйтӑма ҫулсерен Чӑваш Ен влаҫ органӗсен порталӗнче тата муниципалитет пӗрлешӗвӗсен сайтӗнче пуш уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗччен йӗркелӗҫ. Кӑмӑл тӑвакансем хӑйсен шухӑшне ятарлӑ уйрӑмра ҫырса пӗлтерме те пултараҫҫӗ. Кӑтартусене ятарлӑ комисси тишкерет. Ку е вӑл служба муниципалитет пӗрлешӗвӗнче пурӑнакан халӑхӑн 70 процентне тивӗҫтермесен ун ӗҫӗ пахалӑхсӑр тесе йышӑнӗҫ. Халӑх мӗнпе кӑмӑлсӑр пулнине тепӗр икӗ уйӑхран пӗлӗпӗр. Паян республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти ветерансен канашӗн членӗсемпе курнӑҫрӗ. Аслӑ ӑру спутник хулан иртнӗ ҫулхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ чухне ҫак тӗлпулу пирки ыйтнӑччӗ. Калаҫу икӗ сехете яхӑн тӑсӑлчӗ. Ветерансене мӗн пӑшӑрхантарать-ши? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Михаил Игнатьев тӗлпулӑва уявпа саламланинчен пуҫларӗ. Аслӑ ӑрӑва ӑнӑҫу тата вӑрӑм кун-ҫул сунчӗ. Тӗлпулӑва чи тивӗҫлисене чӗннӗ. Вырӑнти ветерансен канашӗнче вӗрентекенсенчен пуҫласа ҫар тытӑмӗнче вӑй хунисем таранах. Ветерансем республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ самантра хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене те хускатрӗҫ. Республикӑри лару-тӑрӑва лӑпкӑлӑхра сыхласа хӑварас, ҫамрӑк ӑрӑва патриотла воспитани парас, ветерансен канашне патшалӑх пулӑшӑвӗ кӳресси пирки те хӗрӳ калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех управляющи компанисен ӗҫӗн пахалӑхне те сӳтсе яврӗҫ. Ветерансем эмелпе транспорт пулӑшӑвне ытларах тимлӗх уйӑрмалла терӗҫ. Михаил Игнатьев ветерансен канашне грантсем илме конкурссене хутшӑнма сӗнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ аслӑ ӑрури ҫынсене вӗрентсе каланине, ӑс панине тӗпе хумаллине каларӗ. Кӑҫал республикӑра ветерансем хушшинче спартакиада ирттерессине те палӑртрӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсем хӑйсене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑшӑн, вӗсен сӗнӗвӗсене шута илнӗшӗн тав турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков. Шупашкарта пурӑнакансенчен нумайӑшӗшӗн коммуналлӑ пулӑшушӑн кӑрлач уйӑхӗнче килнӗ квитанци кӗтменлӗх пулчӗ. Ун тӑрӑх пӗрисен хушма укҫа тӳлемелле, теприсене вара тавӑрса памалла. Тӑватҫӗре яхӑн ҫуртра 60-65 миллион тенкӗ таран шыраса илмелле. Хула ҫыннисене пурӗ 3 миллион тенкӗ тавӑрса памалла. Квитанцисенче палӑртнӑ хисепрен ҫурри ӑшӑшӑн тата вӗри шывшӑн. Ҫавӑнпа ҫулталӑк вӗҫӗнчи пӗтӗмӗшле шутлав хыҫҫӑн ҫакӑн пек улшӑнусем пулнӑ та. Ҫавӑнпа та ытлашши тӳлес мар тесен энергие перекетлекен хатӗрсем вырнаҫтарма сӗнеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – терморегулятор. Вӑл 150 пин тенкӗ кайса ларать. Анчах пӗрре тӑкакланса ҫынсем ӑшша 30% таран перекетлеме пултараҫҫӗ. Украинӑри лару-тӑру паян тӗнчипех пӑшӑрхантарать, ӑна тӗрлӗрен хаклаҫҫӗ. Унта пурӑнакансем вара хӑйсене мӗнле туяҫҫӗ? Малашлӑха шанаҫҫӗ-и? Ҫакна пӗлес тӗллевпе Украинӑра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсемпе ҫыхӑнтӑмӑр. Черниговра ним те ҫуккӑ. Эпир калаҫатпӑр сан вӗсемпе пӗрле. Нормально пурӑнатпӑр кунта. Вӑрҫӑ кирлӗ мар ӗнтӗ. Черниговра нумай пурӑнаҫҫӗ чӑвашсем. Гуманитарная помощь кирлӗ мар. Украинӑри лару-тӑру пирки чӑваш халӑх поэчӗ, Остер хулин хисеплӗ ҫынни Валерий Туркай хӑйӗн шухӑшне пӗлтерчӗ. Ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн эфира тӗплӗ калаҫу тухӗ. Пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ тӗлне Шупашкарта Ах, еплерех хӗрарӑм конкурс ирттересси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне тухтӑрта, воспитательте, вӗрентекенре тата ытти тытӑмра ӗҫлекен хастар хӗрарӑмсем хутшӑнчӗҫ. Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче йӗп ӳкме те вырӑн ҫук. Кунта конкурса хутшӑнакансен тӑванӗсемпе юлташӗсем, ӗҫтешӗсем ҫеҫ мар, хулара пурӑнакансем те килнӗ. Улттӑмӗш хут иртекен конкурса Шупашкар халӑхӗ килӗштерме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Конкурса ултӑ хӗрарӑм хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ӑмӑрту йӗрки тӑрӑх кашнин хӑйӗнпе паллаштармалла тата пултарулӑха уҫса паракан номер хатӗрлемелле. Сцена ҫинче. Кунсенче артистсем юрланӑ ташланӑ вӑхӑтра куракансем залра мелӗн вырнаҫӑнса ларнӑ. Кулиса хыҫӗнче вара артистсем чӗтресе тепӗр номере кӗтсе тӑраҫҫӗ. Конкурса хутшӑнакансене ҫывӑх ҫыннисем пулӑшаҫҫӗ. Илемлӗ тум тӑхӑнмалла, сцена ҫине илсе тухмалли япаласене парса тӑмалла, унсӑр пуҫне хавхалантарса тӑмалла. Татьяна Викторовна ӗҫтешӗсем акӑ унпа пӗрле сцена ҫинех тухма кӑмӑл тунӑ. Татьяна Анатольевнӑпа эпир пӗрле ӗҫлетпӗр хулан пӗрремӗш клиника больницинче. Вӑл мӗн тума ҫак конкурсра хутшӑнма эпир ӑна палӑртрӑмӑр, мӗншӗн тесессӗн вӑл ӗҫлес енӗпе те питӗ пултаруллӑ ҫын, пултаруллӑ хӗрарӑм. Унӑн ҫемйи те питӗ туслӑ ҫемье, питӗ вашават хӗрарӑм. Ун пирки килекен пирӗн больницӑна килекен пациентсем питӗ лайӑх сӑмахсем кӑна калаҫҫӗ. Ӗҫре те вӑл администраци ӗҫченӗсем ӑна яланах хисеп грамотисемпе чыслаҫҫӗ. Вӗсем пурте тӗнчене ҫутӑпа ӑшӑлӑх илсе килеҫҫӗ. Кашни хӗрарӑм пултаруллӑ, маттур. Жюри ҫак шухӑша мала хурса конкурса хутшӑнакан кашни хӗрарӑма уйрӑм номинацире чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Николай Яковлев. Наци библиотекинче хӗрарӑм пултарулӑхӗ чикӗсӗр конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫалхипе ӑна иккӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Конкурса хутшӑнакансем хӑйсен пултарулӑхне анлӑрах ҫутатса парас тӗллевпе сӑнӳкерчӗксем тунӑ, кӗске тӗрленчӗк шӑрҫаланӑ. Жюри членӗсем кашни ӗҫе тимлӗ тишкернӗ. Конкурс условийӗ тӑрӑх чун киленӗҫӗ тӗп ӗҫпе ҫыхӑнмалла мар. Ҫут ҫанталӑкӑн чи черчен пайӗн алӑ ӗҫӗпе палӑрмалла. Конкурса хутшӑнакансем чӑннипех те маттуррине хӑйсен ӗҫӗсемпе ҫирӗплетрӗҫ. Пӗрисем илемлӗ картина ӳкернӗ, теприсем темӗн тӗрлӗ шӑрҫасемпе ҫӗрӗсем ӑсталанӑ, виҫҫӗмӗшсем алсиш-чӑлха ҫыхнӑ. Хӗрарӑм пултарулӑхӗ чикӗсӗр конкурсӑн финалне 19 ӑста хутшӑнчӗ. Вӗсенчен пӗри Наталия Мингазова. Вӑл пушӑ кӗленчесене, хут курупкасене нихӑҫан та пӑрахмасть. Вӗсенчен темӗн тӗрлӗ япала ӑсталать. 11 ҫӗнтерӳҫӗ йышне тӗп хулара Ҫӗнӗ Шупашкарта, Ҫӗмӗрлере, Комсомольски тата Шупашкар районӗсенче пурӑнакансем кӗнӗ. Арҫын-писательсем хӑйсен хайлавӗсенче час-часах этемлӗхӗн черчен ҫурин сӑнарне уҫса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Шӑпах хӗрарӑмсен уявӗ умӗн вӗсем хӑйсен ҫӗнӗ кӗнекисене сӗнеҫҫӗ. Эдисон Патмар пултарулӑх ҫимӗҫӗпе вулакансене паллаштарчӗ ӗнтӗ. Геннадий Максимов вара курӑмлӑх пӗрремӗш экземплярне пире кӑтартрӗ. Ҫемен Элкер премийӗн лауреачӗ Геннадий Максимов паллӑ журналист, Хыпар хаҫатӑн тӗп директор ҫумӗ, Чӑваш Ен наци телевиденинче Ҫапла пултӑр кӑларӑм ертсе пырать. Апла пулин те калав-повеҫ ҫырма та вӑхӑт тупать вӑл. Вӑхӑта парӑнман юрату кӗнеке дизайнпа, содержанипе, пуян чӗлхепе вулакана илӗртет. Йӑлтах кунта шайлашуллӑ. Геннадий Аркадьевич ӑна хӑйӗн хӗрӗсене халалланӑ. Манра пӗтӗмӗшле тенӗ пекех анне воспитанийӗ. Вот анне воспитанийӗ. Ҫавна пулах эпӗ мӗн пӗчӗкрен хӗрарӑмсене килӗштересси, хисеплесси, юратасси ман вӗсем чунра ҫырӑнса, никӗсленсе, хывӑнса пынӑ. Ҫавӑнпа та ҫак кӗнекесенче те, хайлавсенче те, повеҫ-калавра та ман хӗрарӑм сӑнарӗсем япӑххисем ҫук. Вот. Вӗсене хисеплени ҫавӑн пек, унта юратни веҫ туйӑнса тӑрать. Вот, ҫавӑнпа та хӗрарӑмсен кунӗ умӗн ҫакӑн пек кӗнеке тухни ман хама та савӑнтарать. Ҫавна май вара вулакансемшӗн те аван пуль тесе шутлатӑп эпнӗ. Мӗншӗн тесен хальхи пурнӑҫра хӗрарӑм арҫын пурнӑҫӗнче питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Кӗнекепе паллашакансем хӑш-пӗр сӑнарта хӑйсене палласа илме пултараҫҫӗ. Автор сюжета яланах пурнӑҫран илме тӑрӑшать. Унта чӗрӗ сӑнарсем. Ҫӗнӗ кӗнеке виҫӗ-тӑватӑ уйӑхран хула, район библиотекисене ҫитме тивӗҫ. Эдисон Патмар чылай ҫул ӗнтӗ чӑваш фольклорне пухать. Чӑваш хӗрарӑмӗ кӗнекене вӑл ывӑлӗпе Иван Патмарпа хатӗрленӗ. Ӑна чӑваш хӗрарӑмӗн тасалӑхне, илемне, чунне уҫса парас тӗллевпе пуҫӑннӑ. Кӑларӑмра фольклор материалӗ те, хӗрарӑмӑн пурнӑҫри вырӑнӗ пирки паллӑ ҫынсем каланӑ шухӑшсем те пур. Кунта ман тӗп тӗллевӗ, кам вуланӑ куратӑр, хӗре пин сӑмахпа хаклама тӑрӑп. Пурте лайӑх сӑмахсемпе. Вот эпир мӗн калатпӑр халь хӗре курсан? Илемлӗ, чипер, хитре, таса. А кунта пин сӑмахпа каланӑ. Тата кӑтартрӑм кунта тӗрлӗ халӑх арӑм ҫинчен мӗн калать. Эдисон Патмар ҫӗнӗ кӗнекере хӗрарӑмпа арҫын хушшинчи уйрӑлми ҫыхӑнӑва та палӑртать. Вӑл пурнӑҫ тыткӑчи тет. Эпир хӗр арӑмсене юратмасан эпир урӑхланса каятпӑр. Эпир пулатпӑр чӑннипех компьютер теме пулать, лаша пулма пултаратпӑр, машин пулма пултаратпӑр. И вот хӗрарӑмсем ман шутпа ӗнтӗ вӗсемсӗр эпир ним те тума пултараймастпӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Андрей Спиридонов. Канмалли кунсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗ те уяв программи хатӗрленӗ. Малалла хӑш-пӗр кӑларӑм пирки тӗплӗнрех. Шӑматкунхи ирхи программа «Капитана качча тухас» илемлӗ фильмран пуҫланӗ. 17 сехетре каҫхи тӗлпулу кӑларӑмӑн премьерине курайманнисене экран ҫывӑхнерех чӗнетпӗр. Эстрада концерчӗ вара уява тата кӑмӑллӑрах, интереслӗрех ирттерме пулӑшӗ. Мускав куҫҫуле ӗненмест фильм ирхи 9 сехетре эфира тухӗ. Хальхинче 17 сехетрен ҫӗр тивлечӗ тата пехил кӑларӑмсене тепӗр хутчен курма пултаратӑр. Кам чи лайӑх атте ята тивӗҫ-ши? Ҫакна пӗлес тӗллевпе Шупашкарта конкурс ирттернӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗ пирӗн эфирта. Чӑваш юрри-ташшин илемне «Эх, юррӑм янӑра» кӑларӑм туллин уҫса парать. Экран умне 17 сехетре чӗнетпӗр. Ун хыҫҫӑнах Андрей Кузнецов пултарулӑхне килӗштерекенсене экран умне йыхӑратпӑр. Сире савса юрлатӑп концерт пулӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Пурне те ҫывхарса килекен уявпа саламлатпӑр. Чипер юлӑр.